ramma hpawng kaw e, grau grau hkrum sai, ramma ni mung, nnan tsawmra bai daw jat wa ai, mu lu ai re ngu. Nanhte, ya dai ni gaw, anhte Germany mungdan na sa ai, anhte, nga ni mung ya, November shata kaw sha rau, anhte chyeju dum poi ni hte rau galaw da ai, ya nang bai kalang bai hkrum su galaw galaw ai re, ya, anhte, kabu gara shiga ni mung nga lu chyawm mung grai lu ai, ya anhte, ni nang kaw shawng nnan sa du ai, hpunau ni yawng hpe mung, ngwipyaw ai kabu gara nhtoi rai u ga, nna shakram dat nngai law. Ya dai ni na ten hta e, anhte a prat hta, masha hkum shagu gaw, myit ngwi myit pyaw, masin matsa na nga mayu ai hkrai rai nga ai. Dai zawn rai nga mayu ai majaw, dai zawn rai nga lu na matu gara hku di yang hkrak na i? Shinggyim masha law law gaw, ja gumhpraw law law lu yang, myit pyaw na kun ngu na shadu ai n law nga ai. Dai majaw ja gumhpraw tam shaja ai. Ja gumhpraw e, hkum tsup yang e, gade ram rai shadang e, du yang mai pyaw na re ngu nna shadu ai. Ya dai ngai, Awng Maw ya anhte, manang langai mi rau, shada ai sha. Hong Kong kaw na, ndai mabyin masa langai mi tsun dan e, hata hkam ai, Hong Kong kaw da, nta madu wa gaw, tai hkam kaba re e, grai hkrak ai tai hkam ngai mari da na she, achyoi rau la da e, achyoi rau la da na, jahpawt ni bungli sa mat ai, shana bungli kaba wa. Rit htan de n lu hkra ga na, dai tai hkan achyoi wa shaja ai bungli galaw ai da. Dai gaw inghkawma langai shaga da. Dai inghkawma jan gaw, dai gaw, shani taw coffee sha n jaw, rai ya shadu sha ai, rai pyaw ni nga kau ai. Rai gaw, shaning 4-5 ning ram rai tim e, htawng na gaw, shaning 20 jan ning a kun, bungli galaw yang she achyoi dai chye na kau ai. Rai timung, dai gaw e bungli galaw, nta bungli galaw, domestic e hkrat pa. Shi gaw, shaning 4-5 ning rai tim e, se sha re ai. Byu n grai hkrak ai rai, dai tai hkan gaw, taw dai yu dat yang e, myu ting hpe mu lu, grai hkrak ai sha rai na. Dai gaw, rai gaw, dai hpe myit yu rai na, dai gaw nga gaw, ngu ga lai, nta bungli galaw, Philippine nung rai na, shi gaw, manang ni rau jahta ai. Abaw galaw ra ta, nta tan shin ye galaw ai, nta gaw rai. Ngai shadu da sha mung, kadai mung n wa sha ai. Shi chyu ya bai sha da shakre, dai gaw shani gaw, dai byu hkrak hkrak, shara dai, tala htaing ta tum, rai na, coffee sha lu, shi gaw shani lu da zing taw na, nta madu ni ngu na ni gaw, dai hkan, achyoi wa shaja na ngu e, shaning 20 ning jan nang gaw shanhte mung dai dingla na e, isha n wa sa ngu e. Dai zawn, dai ni anhte prat ai, myit pyaw lam ngu ai hpe, amyu myu, ya shanhte mung dai rai nga, shanhte lu mayu ai langai, bandung langai shachyut ai majaw, dai gaw e, n dum shami, nna, jam jau, n dum ai jam jau ai, din re gaw ni law law, dai ni anhte prat ai nga. Rai gaw, dai ni anhte, Hkristan dai ni, ngwipyaw simsa ai asak hkrung lam hpe, gara hku na tam la na ta? Madu Yesu Hkristu kaw na anhte sharin la na ta? Nga ai re. Ya anhte myit hti lai mat wa sai, mungga hte maren e, hki ba la nna myit wi ai, myit wi gun ai ni yawng hte e, ngai kaw wa marit. Ngai nanhte hpe ban sa shangun na nngai dai. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit dip nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu, da, Madu Yesu gaw sai, nye a lam sharin la mu. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai, da. Ya, chyum mungga gaw Madu Yesu gaw asak sha nga na tsun da ai. Kalang anhte gaw Madu Yesu Hkristu a lam hpe n sharin nga ai sha, shi hpe kawt jaw na, anhte na anhte, ndai ban sa lam hpe anhte hkan tam ai, kalang nang dai hku na anhte din chye ai hku re. Madu Yesu Hkristu gaw nang kaw tsun kau nga, nye a lam sharin la mu, nye a lam chye yang, nanhte kaja wa nan ban sa lam lu la na, dai wa san sha tsun da ai re. Ya dai ni na prat hta e, anhte masha, shinggyim masha prat ngu gaw, bai prat hpe bai nhtang la na, rawai galaw la na, kadai n mai byin ai le. Manang langai mi rau tsun jahta ai, Ngai law prat hpe ru ai bai mai galaw ra ai, tan 10 kaw na bai hpang mayu law, tan 10 kaw na bai hpang mayu. Ning nga jahta nang ya na, anhte na ramma, ramma ningbaw ai, ramma, ဆရာ အမှားတွေများသွားလို့လား nga shaga ai. Shut ai grai law kaba di nga e, shaga ai. Mai mai hpang re taw gaw, kadai mung shinggyim sha gaw, myit dik na lam lu na grai yak ai rai nga e. Byin taw nga ai masa gaw myit dik na mung grai yak ai, masha shagu grai yak ai. Mai byin yang gaw, taw galoi kaw na bai rawai na bai hpang mayu e, ngu ai, myit htat ai hku na, sawn taw ni rai nga ai. Rai timung, dai gaw kaja hkrak ai gaw, kadai mung n mai byin ai sha. Rai timung, mai byin ai gaw nga ai la, dai gaw, ya ya nga ai kaw na bai hpang la nna, htaw hpang jahtum lu wa, pyaw ai hku na gara hku sa wa na mai, de shawng na lam hpe, anhte ya mai hpang, ya ya mai hpang. Dai gaw masha hkum shagu mai galaw ai lam, mai di ai lam re. Bai na, anhte sak hkrung lam hta e, Madu Yesu Hkristu mung nga, Karai Kasang mung, anhte hpe prat tup prat chyang, pyaw chyu pyaw na, mani chyu mani na nga lu na ngu mung, ga sadi n jaw da ai. Prat tup prat chyang, pyaw chyu pyaw na nga na ngu mung, ga sadi n jaw da ai. Ya nkau mi pyaw, dai zawn pyaw mayu ai majaw, hkum shan a pyaw lam hte anhte a wenyi sak hkrung lam kata kaw e pyaw lu ai lam, ndai hpe n chye ginhka ai, nkau mi gaw hkum shan a pyaw lam, hkumhkrang a marin marit ai hpe pyaw wa shalu ai majaw, ndai pyaw lam kata de hkan ai. Dai shaloi, masha gaw amyu myu re ai kata de e, dai maga du wa. Ya anhte tsa lu ai ni mung nna, kani lu ai ni mung nna, kadai mung nna, tsa ya kani ya, n kau sa san yaw, hpa majaw lu ai. Myit pyaw na matu lu ai shi, dai hku ya na. Moi, hpakan ga hkan e nga, hkau shaloi e, hpakan ga na, fancy dai grai lu. Kani ya n rai timung, rai hkum shagu hkrai fancy dai grai lu. Ngai mung grai lu nga yu sai, moi, hpakan ga nga. Grai lu loi nga, htaw, hpalap seng gaw majoi dum nna, dai hku, hpalap hpyet ai zawn ya hpyet lu nga rai nga u, grai loi. A, fancy dai lu, a pyaw ai zawn zawn nga, sumwi de wa mai zawn zawn nga, ya ding ma, rai mung gaw ya, a woi, labu pan mahkawn na, labu pan mahkawn me, ramma langai ngai hpe dai tsun ai, ngai grai mani mayu. Nang hpe lu yang, manam mung grai pyaw, ye, labu pan mahkawn dai, anhte hte, manam mung grai pyaw, a gaw ma lai, kaning kun nga grai law, grai nga na, sara ndai kani chye nya ai rai gaw. Kani chye nya mahkawn hte rai gaw. Pa n chye lu, ne wa ye, n chye lu, oh, dai lu yang, pyaw wa boi sha rai nga ye, pa n chye nga taw, TV hkan e ndai kaja gaw rai chye nya yang dai, ndai lang yang gaw hpa byin wa law, nya byin wa law chye nya ai. Dai labu pan mahkawn ndai kani chye nya mahkawn hte rai gaw. Ya, ngai fancy dai lu yang, pyaw nga na ya, nanhte bai chye nya bai shadu da na sa nga. Ngu mayu gaw, masha hkum shagu wa dai reason nga wa, ye, reason nga. Ye, reason nga. Ya mung ya na, nang gaw, arai, anhte OKBC kaw rai sa gaw, dai gaw, kamu manya, madun ai ni, ye. Dai ni na kamu manya, chyinmying ngai online kaw mu dat ai. Hpraw, an tsa nang ni ka nga ai. Dai ni ngai tsa lu ai, mung masa tsa lu rai nga ai. Anhte mung sha ni grai jam jau ai majaw myit ru na tsa lu rai nga ai. Reason ni amyu myu dai ni anhte masha myit hpe sazim la mayu ai. Reason amyu myu nga ai. Amyu myu reason na jahpai ai, jahpai ai, law nga ai. Rai timung, dai wa kaja wa myit hpe lu sazim ai, lu sazim ai. Ja gumhpraw de seng na mung gade ram wa madang tsaw hkra, lu mat yang she, n-goi shadawn shadang e, ndai n nga ai, ngai na prat, gade ram lu yang she, myit pyaw na ngu ai, masha wa htum n nga ai. Rai na, mi tsun ai, Karai Kasang gaw anhte hpe pyaw chyu pyaw na nga na matu, anhte hpe ga sadi n jaw da ai. Rai timung, anhte daw hten ai ten, anhte a myit masin hkala ai ten, anhte a myit masin yun hkyen hkrum ai ten, dai de a ntsa gaw e, myit awu ai bai lu la na matu, de a ntsa gaw shalan shabran ai chyeju lu la na matu, Lam shagu hta e byin ai mahkrum mahkra hta gaw mai kaja ai hku bai sak hkrung na matu, Karai Kasang a dai hpe anhte hpe n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu mung dai hpe tsun ai. Dai ni anhte masha hkum shagu gaw, byin chye ai masa lam amyu myu nga ai. Ban sa, anhte a myit kraw kata, anhte gaw ban sa n lu ai. Masha hkum shagu dai ban sa n lu ai. Dai ban sa lu na matu, Madu Yesu Hkristu gaw shi gaw anhte hpe shaga taw ai. Hti ba la nna lit li gun ai ni nga shaloi, htaw kaga wa hpe marai langai ngai, kaning kun rai nga ngai lit grai man rai gun nna sa wa na zawn rai i, kalang lang anhte zawn shingran na shingran ai. N re, ya, anhte nang ngai yawng hpe tsun taw nga, hti ba la nna ngu, anhte marai hkum shagu gaw, hti ba lam ni law law anhte kaw nga. Kadai n shaba na tinang na tinang ba e. Moi ya Norway wa na ramma langai mi, Oslo hta kasu kaw jawng lum taw nga, ngai sa kawa nna, shi mung laika grai shakut ai, byin ma grai byin ai e. Shi kaning nga tsun ai i nga, sara e, da, ndai prat gaw, ngai yu yang nau shakut ai kaw n re ai, tinang shakut tinang ba she re. Tinang lagat ai ram tinang ba ra na masa nga ai, nga tinang shi gaw tinang tsun ai. Wa ting nga na wa, n shakut tinang hkum nga lu ngu na bai. Tinang shakut tinang ba she re ai. Ya shi gaw lang lang wa, anhte mung dai zawn byin, tinang shakut tinang ba, kadai mi n shakut shangun ning, tinang na tinang e shakut na ba. N shakut ra ai ngu yang gaw, shakut gaw shakut ra, tinang na grai mung n mai, masha yawng na matu bai myit ra ai. Rai shaloi gaw, dai zawn re ai lam anhte gaw hti ba ai lam law law nga, masha hkum shagu gaw nga, dai zawn re ai lam kaw na lawt na matu, dai ni anhte hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shaga taw nga ai. Rai shaloi, gara hku na anhte dai zawn re ai lam kaw na anhte myit sim myit sa lam hpe lu la na ta? Anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte sharin la yu ga. Nambat langai gaw, Madu Yesu gaw, shi gaw n du n dawng ai kaw na lawt lu ai wa re, n du n dawng kaw na lawt lu ai wa. Free from hatred. Madu Yesu Hkristu gaw n du n dawng ai myit masin kaw na tsep kawp lawt ai, lawt chyalu ai. Shi hpe gade zingri ai ni, shi hpe myu myu mayan mahtaw hkandit, shi hpe n chye na bye hkri, dai ni hpe mara rawt ya lu ai. Karai Kasang gaw shi akyu hpyi ai lam hta, shi hkam jan lu na matu n hpyi ai, shi hpe dai zawn bai n galaw na matu n hpyi ai, ndai ni na mara hkum matsing ya rit ta, shanhte n chye na rai ma ai, nga tsun ai, Madu Yesu. Rai gaw, shi gaw, ya ndai Madu Yesu Hkristu a lam hpe hkaja ai sara kaba de tsun ai i, shi gaw Son of God, Son of Man, Karai Kasang a kasha mung re, shinggyim masha a kasha mung re, shinggyim masha mung tai ai, Karai Kasang a kasha mung tai ai. Re shaloi, shinggyim masha langai hku sawn yu ga nga yang, shi shara kaw nga n loi ai masha langai. Dai zawn re n loi ai masha langai mi wa, dai zawn re hkam jan lu ai atsam, dai ni anhte dai hpe sharin la ra ai re. Karai Kasang a kasha tai na ngu ai chyawm gaw, dai ni anhte n loi bungli ai. Rai timung, shinggyim masha langai, Madu Yesu Hkristu gaw Son of God i, Son of Man nga ai rai. Karai Kasang a kasha, maga mi Karai, shinggyim masha a kasha, ndai shinggyim masha ngu ai maga hku na, anhte ni shi a lam sharin la ai, shi a lam kata kaw e anhte hkan nang hkan sa ra ai. Dai a ntsa gaw, anhte ni sharin la nna, anhte asak hkrung sa lam hpe ban sa na matu sharin la lu na ni, dai ni anhte law law anhte hkrai na re. Kalang lang anhte hkyi ba taw kaba n re. Anhte gaw gang dun gang jen na myit masin i, n chyu n tawng ai myit masin ni, manang wa hpe ndai mana lu wun tu ngu ga le, dai zawn re myit masin ni, kalang lang, hpa mung n rai tim, majoi joi myit n gut ai myit masin ni e, dai ni a majaw anhte jam jau hkrum taw nga, anhte myit ni li taw e, dai ni a, dai ni gaw li taw nga, kalang lang manang ni re hku n rai lu yang, tinang na tinang ka-un taw e, myu myu re, manang ni tsawm ai zawn, tinang n lu tsawm e, amyu myu re. Ya dai ni na, prat e shadang gaw Facebook yu shaloi gaw e, masha ni hpe a chya na zawn zawn re, yawng nga gaw Facebook ntsa gaw, Pyaw ai ten na sumla jang mara ai. Sumla na, manang ni na yum gaw grai grai tsawm kai, ngai chyawm ya kaning re ai ni ring ngai. Yawng gaw nang zawn maren hta e. Yawng gaw maren hta e. Yawng gaw pyaw taw ten na sumla sha kayat na mara da ai. Gara maigan mung mi du du re. Dai ni anhte myit n hkut na zawn re, dai zawn re kaw na anhte sharin la ai. Mungkan ga lam hku sha anhte sharin la sai nga yang, anhte myit masin ni myit n hkut na zawn re lam ni law law nga ai. Dai zawn re myit masin ni gaw anhte hpe kamyet da, anhte hpe lit shayi ya ma ai. Anhte hpe galoi mung anhte hpe gun shangun taw nga ai. Dai zawn re hta kaw na lawt lu na matu, dai ni Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shaga nga ai. Dai majaw, nambat langai Madu Yesu gaw n ju n dawng ai mahkra kaw na lawt lu ai wa re. Nambat lahkawng gaw myit tsang ai kaw na lawt wa re. Madu Yesu gaw tsang ai myit hkyep n nga ai, tsang ai myit hkyep n nga ai. Madu Yesu Hkristu gaw tsang ai ngu ai lam hte seng na, n tsang na matu mi anhte hpe sharin la ya. Hkawn ni na lam hkum tsang mu. Hkawn ni hpa lup hpa sha na nanhte hkum tsang mu. Tau, ntsa malen pyen ai u hpe pyi gaw, majoi n tawn da, nanhte a matu hpa hkum tsang, dai hku tsun da, hkum tsang. Shi nan na mung tsang ai myit hpe hkyep pyi n tawn da ai rai. Shi a mungga htawn tsun ai shaloi, dai ten na nang gaw Hparishe ni, Saduke ni ngu gaw, dai ten gaw, Yuda masha ni kaw sha gaw, ndai mung masa mada mung nga, shanhte na ndai nationality ngu ga le, amyu ta yi hku mung, amyu sha lam yan hku mung nga, hpung masa hku mung nga, lam shagu hta ningbaw tsa kau nga ai ni re, ndai ni gaw. Dai ni hpe ga bai htan na mung kadai n gwi ai. Ndai Hparishe ni ga htan na mung kadai n gwi ai. Dai ni hpe jang Madu Yesu gaw, nanhte mara lum ai dai, nanhte gaw marai n du na re ngu shaloi, shawk kajawng ai le, yawng gaw shi matu tsang ya, shi gaw n tsang ai. Dai zawn tsun ai hte maren, shi hpe lani mi wudang ntsa jen sat na re ngu ai hpe gaw, dai ten na ni law nna, dai mi hpaji chye ai gaw ye, tau hkrau na chye ai. Dai shi mung n chye n re chye, chye ga ndai, n tsun n mai re majaw tsun ai, teng ai lam hpe shi gwi gwi tsun ai, de a majaw shi na tsam ai lam hpa n nga ai. Shi hkrum hkra wa na tsin-yam tsindam hpe hkyep pyi n tsang ai. Dai majaw, ndai zawn n tsang ai lam, lakmat tsang ai re ai gaw, gara hku rai na, galoi mung yup pyi n mai na ra nga, yup pyi n mai na, shi hkyep pyi n tsang, yup ai dan hta pyaw ai, yup ai sha dan hta pyaw ai sha ai, dai hku nga re, shi a, ndai free from worry, ndai myit masin, anhte kalang a ndai myit tsang ai myit, anhte hpe kamyet ga, anhte tsang ai lam rai gaw, hkawn ni na matu hkum tsang nga shaloi n gawng ai gaw, n tsang ai nga na hpa n galaw ai, dai ma n rai. Hkum shajin gaw nga, anhte tau hkraw na pungman hkri ya tsam rai na shajin na, dai mala sha tsang ai e, ndai hpe, anhte hpe jahten ai, dai hpe, Madu Yesu gaw dai hpe n ra ai. Anhte a prat a matu ngam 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 rai na, shajin gaw shajin ra, shi a shajin ra ai, shi prat a hkan a kau mwi, shi numdaw hte numdaw ai, ngam ngam rai na, shajin ra ai, dai ni na bungli dai ni galaw ra ai. Machyoi chyoi tsang nna e, dai zawn e tsang, anhte na anhte lit shali la, lit shali la lam sha e. Nambat masum gaw, yu yu shing shing rai na sak hkrung ai, simple life, Madu Yesu gaw dai mu ai, simple life. Shi gaw laksama galaw sha ai. Shi bu hpun ai sumraw ai lam ni hte hku yu yu shing shing e, ngu mayu gaw, kaga ngan ai lam, shi gaw arawng aya hte seng ai mung, dai hpe shi ra ai n re ai, hpa hpe ra ai n re ai. Very simple life. Gai, yu yu shing shing e na sak hkrung ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a shangai chyinghkai ai lam hte shi a sak hkrung hkawm sa lam gaw, dai ni mungkan e gara hpara hte mung bung ai. Anhte Buddha hpara ni mung gaw, e, htaw hkawhkam mung gaw shangai wa shawng hpang, pyaw gaw jang hpang wa ai. Kadai chyawm gaw kaga ni mung, myu myu rai rai, hkawhkam labau hkrai hkrai rai, hkawhkam labau n lawm ai wa, anhte Madu Yesu rai nga ye. Dai pyi gaw, ndai kawa pyi kanoi noi n lu na rai shangai. Grai shagrit shangan na shangai, nnan shangai kaw na, grai singkaw lu na. U shat wa kam wa, tsi rung hkam special nurse dai hpa hte n re, u shat wa kam wa shangai. Dai kaw na sak hkrung wa lam mahkra hpe yu, simple life. Dai kaw na shangai. Dai na nambat mali gaw, hpa baw ta, jaw ya hpe grau na sharawng ai wa re. Jaw ya lu, jaw ya lu ngu wa ja gumhpraw san san hpe ya sa. Kaga ni hpe jaw ya ai, mungga jaw ya ai lam, rai nna ya shi nan sa, ye, shawa hpe muktawng manga de nga hkyep lahkawng rau shawa hpe daw ai. Ndai ni gaw jaw ya ai lam re. Rai nna, shi a sak hkrung hkawm sa lam tup hta e, mungkan shawa a matu shi a hkumhkrang hpe jaw ai. Mungkan shawa a matu shi hkumhkrang hpe hten za hkrup na jaw ai. Shi gaw jaw ya ai. Ndai shi jaw ya ai a manu jahku hpe bai n hpyi ai. Shi jaw ya ai, shi a asak, shi a hkumhkrang, shi machyi hkam ai lam mahkra, jaw ya san san hta re. Dai ni anhte a matu jaw ya san san hta re. Dai jaw ya ai majaw, ngai ndai jaw ai majaw, nanhte ndai bai jaw ra mu, hpa n nga ai. Shi gaw jaw ya san san re. Nambat manga hta gaw, expect less ngu ai. Myit mada nai kung nai, gangan e na me, grai myit mada lam n nga ai. Madu Yesu Hkristu a sasana magam bungli hpe yu shaloi, dik hkra shaloi, Yuda nawku htum kaw na garan pru na kaga, ya na zawn e na, anhte zawn e na, Hkristan nawku hkum kaw na ging wa na matu ni shi n yaw shada. Shi yaw shada ai gaw, dai Yuda nawku htum kaw shut nga ai ngu jaw, Hparishe ni hpe tsun shada. Shut ai hpe byeng na matu tsun ai, rai timung, hpang na shi sape ni hku na, sasana galaw hta hkan na, nawku htum ngu ai byin wa ai. Shi hku na gaw, shi a sasana magam bungli hta, hpa dai hpe, myit mada lam n nga ai, mungkan ting ngai hpe chye na me, kangan e na ngai hpe nawku mu ga ngu na, dai myit mada lam n nga ai. Hpa shi hta e, rai ngan re ai, bai myit mada hpa n nga ai. Shi galaw gaw asan sha e, jaw ya ai san san ai, dai hku na galaw lai mat wa ai re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a lam hpe sharin la shaloi, ya ngai wa ai, ndai lam manga hpe sha, chyoi mi ka yang hku na ye, ndai hpe bai sharin wa shaloi gaw, kau mai kau mai anhte hkaja yang gaw, anhte grai law hkaja pyi n ma ai, hkaja pyi n ma ai. Dai ni anhte a mungkan na mabyin masa ngu ga le, dai ni na prat hku tsun nga, dai ni ga kaba hku tsun nga ma, globalization ngu ga le, globalization na, anhte Hkristan ni a ganda gaw gara hku rai nga ai ngu ai hpe pyi gaw, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu a ndai simple life ngu ai hte e, bai shinggaw na ai yak wa. Rai timung, dai ni dai gaw n nga ai ngu yang nga, nga nan nga. Dai ni na prat e nkau gaw, Hkristan sak hkrung lam, ndai ya na prat hte madang, amu nai n bung wa sai ngu ai. Nkau mi gaw Hkristan tai na matsan ai ni shagu n rai nga. Ana Hkristan tai na lu su ai shagu n rai nga. Matsan lu su ai hte Hkristan hpe, dai gaw nga, pedan shaga ai le, dai rau mung n seng ai. Ya anhte dai ni hpe tsun ga nga, dai na anhte, oh, tsun n tsun galu n ma ai. Anhte hkaja nga, Madu Yesu Hkristu a lam hpe anhte hkaja nga. Nang gaw Madu Yesu tsun kau nga, nye a lam sharin la mu, nye a lam sharin la mu. Dai ni anhte Madu Yesu a lam sharin la na law law nga ai. Anhte tsawra ai kanau kasha ni, grau na anhte ramma ni moi nang ramma prai Chyum laika nau n hti ai. Anhte ngai kaw na n-gun jaw mayu ai. Dai gaw, Chyum laika grup dinghti mung ngu shaloi, nnan kaw kalang yu na, myit htum na, tawn da na tsang. Ga shaka nnan da e, Mahte, Marku, Luka, Yawhan gaw ndai four gospel, kabu gara shiga laika mali ngu nga, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai hpe sha myit htum hkra nanhte hti yu. Dai gaw dai ni Madu Yesu Hkristu a asak hkrung lam hpe, dai gaw asan sha mu. Kaga Tora, kaga de hti yang nanhte e grau lagawn mat na tsang, dai mali hpe sha gaw nanhte hti yu mu. Madu Yesu a lam nanhte atsawm mu re. Dai shaloi anhte a asak hkrung lam a matu, anhte gara hku myit tsim myit sa ai lam, ban sa ai lam, anhte lu mai ai ngu hpe anhte masha hpe shagu, anhte sharin la lu na re, ngu na yin ram rawng jaw yu re, yawng hpe rai. Madu, nang gaw grau htum, nga yawng nga pra a hpan Madu, yubak hta na hkye la, mauhpa tsaw myit Madu nang rai. Madu,